nama aku Aska. Di sini aku mau cara membuat slime boneka. Yang kita butuhkan adalah gom. Aku pakai gom atau borak atau slime activator. Yang kedua, sampo Lifebuoy. Sampo Lifebuoy. Yang ketiga, lem. Aku pakai lem glue ya. Kamu bisa pakai atau lem cair. Kamu juga bisa pakai lem apa? Lem Popina, lem Kenko, Joico, apa aja pokoknya ya. Yang kalian perlukan adalah sendok. Ya, maaf ya itu temen aku. Nah itu lagi ibu-ibu lagi ngobrol. Nah itu adalah wadah. Ya nggak bisa pakai wadah apa aja. Ya, let's try it. Tuh, lihat ada cara ngaduknya gimana Kak? Lihat Kak. Lihat, lem dulu. Secukupnya saja ya. Tidurlah, nggak ada yang ngomong. Nggak enak juga. Saya pikiran ini diem mainan di bawah kita Segini saja ya. Segini saja aku pakai segitu. Yang kedua, sampo. Kamu bisa pakai sampo apa aja. Putri ini berisik ya, lalu kita aduk sampai rata ya, sampai baru tanggal 18 ya. tolong buang deh. Sini udah kayak begini, lalu kita masukin gom. Kita masukin gom. Mending tadi nggak usah gimana segini saja ya Ini gomnya. saja. Lalu kita aduk sampai menggumpal. Sampai menggumpal. Atau minyak. Kalau yang luntur-luntur dari satu. Istilahnya lu malah itu kan. Sudah kayak begini. Ini menjadi kayak warnanya warna biru-biru kayak gitu. Soalnya aku pakai sampo Lifebuoy, jadi kayak biru-biru gitu. Ya terbalik, maaf ya. Ini letak aja. Oh my god, ini masih lengket. Ups. Aku kasih gom Lagi ya lagi. biar nggak lengket. Gak apa-apa, biarkan. Sampai wadah atau mangkoknya bersih ya. Tuh, ketang. Maaf ya, tadi aku dipanggil mamaku sebentar. Aku jatuh. Nah, iya. Tapi ini agak masih lengket-lengket dikit. Gimana Dek? Nadek. Mau pulang ya neneknya? Tuh. Anak sing ngomong kon anake Bali. Lah, emang nenek Cucu emang kemana? Enggak nanya doang. Nah jadi semnya kayak gini ya guys. Kita tuangkan ke piring seperti ini guys. Ini. Kayak gini tuh guys, jadinya guys. Iya guys. Ikutin dulu. Enggak usah ikutan deh. Iya Putri nggak usah ikutan. Nah jadinya kayak gini ya. Nah, maaf ya ini terlalu lengket kayak gitu. Kamu juga bisa tambahin baby oil ya. Kamu boleh pakai baby oil kayak baby oil lah apa aja. Sekarang bye bye guys. Dah.